Good morning everyone. Phungka ham jotono no haina hai lamsok phiro ani channel o tei jotono lamsogo tinini katal vlog o khakhayo no jotono kaham no tongna angbo kaham no angke kisa thunani basanani leting khatabuk se basa drop angke basawi nai janla rok phiok ri paikha ani evening duty choli tongmani bala kabon bagi kisa thuna basama leting bo amokhe kabli motor som toni mani abokrok bai songna hani tongmani ta bazar thangnai gena kho abokrok madaman no ge nai tongdi ani blog no paithak jora tei thuma basawinai makhang rok sui paikha nok rok bo clean khai paikha tabokhe bazar thanggana kho tam paijang na naigana kho mukhe tung rok emne to abokrok na painai abo to most important abo paina bagi na thangnai mukhe tung rok to amse paijaglak inke tabokhe ang main road to nongkhorka ang sokpachi tongpaike bazaro angke ani no gana ono bisi salia ke abokrok kaisa nonrong nogui mankhana ke borok sauta talang di ni kaham no katla bokrok kin chawo ke ang abokrok paina kha angke nok to sawi no mankhana abotam bai songna nai nong pulan saka angke tabokhe angi ko mekhe tung phalma jaga phaikya mekhe tung kam se paikelak naigena tam paijak no belai ke bangma paikhang ke sa sa jaiga friso ton phanche nosh tongui thang saisung tongmani bala ke ekta mekhe tung mamang bo thogyable ke daily daily abonomang songsana bo ge thalik kubun paina bagi nai tongmani o thalik ekdom kaham chini champa no thalik ke belai no kitui emne tong pai telang kha ke chawi bo review ri tongota tabuk to ang night duty tong tutui se video editing khai tongo ang tabuk night duty o se video editing khai tongo voice over khai tongo ta ekdom muktri bo phai tongkha ge samung rok painai file work rok painai iko tabuk koita baji tong 2:45 am baji tongo ang 26 tarik no night duty phaibani 27 tarik ni thaka 12 ta pore enkai to 27 tarik ni thangya diba ge iko bazar khainai ang nogo sokpaikya noko sokpainai ko na di tam tu kha ka sing masala angkai tong belan thok jago bahai motom jagota hangke ko thalik ekdom kaham no mangka tei samsota paituka nong nang khulogoi phunugan do o samsota ekdom kaham ang samsota nongka jeskapan thokjago mosteng sadi aundro sadi thokbai aundro bahaina aundro bo thongnai lei ko ekdom klikliya ta samsota thalik bo kaham no mangka hangka bo to abokrok tabuk sunai ang abokrok no naidi ekdom kotoma no obo 80 rupees han tongani do abokrok ngang 70 rupees kai tui phaikya 60 ri di himani ri yang ka ba tui phaikata obo kabli motor bai songnai nge kaham ke clean ke sui paikha nge tabuk ang songsi mangla khabo tamnani current bo kri do masala rok paste khaina nangya tiba nge tabuk ke tui kutung khaiei ang nangna nai tongo mai to already song paikha nge tabuk he tui kutung nangnai abani morning routine daily morning routine jami ruinai te hani rinai te modu ekdom pure modu do obo parani agi toisongni nogo pia bothop manita angka ajagani modu obo nge tabuk ang iko abokrok bai kabli motor to songi malia current bo kri plus sangkangke time bo ani ka barang lakhang ka ban bakai ang tabuk ses number thai alu teini riwinai tomato riwinai mosu yokkhe budok khlaiei mai chawi thana nai tong tamane dibonni bai phungni bai khata gangke iko ses nano ka last to denai tabuk risnai ta angko already alu rok moni bai kha ingke tabuk obonang friso se dawi mak langsinai friso dai klang yang ke bahai manamai thangnai ke aban bagai tabuk friso dai klang sinai ani to evening duty ga duty ni phainai horo songpai sinai ta godok moni paikha tabukhe maija sinai tu gograna ko tabuk tukui musui mai khopsa khomni jawi duty thangsinai ke nor kono bima khana angtini sesna bathai gudok se ma khasiwo tam sana hin tongmani tam se ngi thangsiwo gyabo khoro phai songpai sinai abokrok bai kabli matter ke nor na apni recipe phunuknai nai tongdi oblog na paitha sarate tabu angti tu gograna tei tu kuna sakang tokti baza khlaina bagai tabung nai tongmani ang tokti tini baza khlai dikha totra bo layap lena gudok simingke gaban bagai tokti baza khlai dikha angke naidi ko ekdom ruza khai dikang ruza no thokja go tokti baza hingke so guys ang tui rok tukui paikha ke tabukhe maisa sinai time bong na nai tongkha oloka bas lap gelak ge ang tokti baza khaina kha gudok simi ngo ni emne mia ni tha tongkho tha songmani tha bati khlai mani ge muitu ba akran samay kisa tongkho ge tabuk phat phat mai chai pegra na kho mai chawi reading ni nastong khor sinai ส
mairok chawinai ready ngi paikha ani tui botolo tui dawina kha tabo khe nokni nongkhor chnai nokni nongkhor paikha tungma bo tungmani hingke scooty bai thangnai ani scooty to jibi jora klangai thango tini so sinbai na di manai no bo bai o jaga o malai kha jibi o angbo duty khana bagai nasingjak darang wo lui khe kai singrai ni phege da ka ko saimai no ka ba e bo samung nangi phaimani o jaga o jibi o ekdom khushi sek dak paire ni borong na menai be saden li oro malai di wo ause menai be kok samang an duty bus thang ang duty bus thang pai kyang tang gari ba jima thang tinai ke ani video ni pepari bokisa no sawi tongmani da Facebook ni video ni pepari ang to Facebook ni to payment maya kho kubi kong saw ni YouTube ni to mang khang ke menai to manjak gaban bagi ba no manjak ba sawi tongmani da area ni ke je ma abana mana mu su ta ke menai to samung ni bagi phaimani bin samung ta bok jawi thang tung a jaga no video phaimani gang ta duty thang sinai ola malen to menai hambai ingke norok to sawi ni mang khana ang duty bus slaplia tabukhe GB ni hoite auto kawi nai utor gate to phai tongo utor gate ni hoite ang duty bus ka sinai tang duty bus kawi paikha tawke duty o thangi tongo jesek pano kesang thung winter season kaham abole kesang phano ri pola phan chumui tongman o summer season le nang log le pen tei maliab le na abon bagino kisa samung khai kyang khaino haino tungmani kolomani ang noko sok paikha duty pai nai noko sok paikha tabukhe maimui rok songnai fresh ngai na kha ge ko friso abokrok bai kabli moto dai klangmani obona ang tabuk songnai ang friso mani dajak no tesa songnani sakang sui payo suyang ke bahai ngai tong kisa abon bagi jekuno mani engthung friso dajak no songna sakang tesa sunani nango baksa ke sujak te suna nangya rokon thawang ke suna nangjago ke ko tabukhe ko process soli tongo ta abazaro khaitong kabli motor no to rugui kha alu tuini riwui somkisa riwui hinke monobo som sati riwui nai abokrok na baza khlai tongo naidi ekdom potor maya da o abokrok songnani bagai iko masla rok paste khanya bagai joto ready khlaijak yango te khaksa kai to baza khaya ko khaksa baza khai paikha kabli motor bo iko munani no naikha te kisa tongkhe no munano naiti ko 80% mungkha te 20% tongkhuta iko abo munano naikha omobo 80% mungkha tabukhe mono paste khainai paste khlai paikha ekdom green color ang tongeda mosok thangrem mani bagai inka aba jabo khlai paikha inke motor bai alu bo muni paikha lamsogo jotono tini ni katal recipe wo tini ang abokrok tei kabli motor no songnai kabli motor no ang horsa somoi toni jak alu tuini rawi nai tabu kabli motor no ang rugui rinai sombo kisa riwi rikha tabu khe abokrogo ang som tei suti riwi baja khlainai karai bo tungkha kabli motor bo munna naikha tabukhe ang songnani bagi masala ready khainai songnani bagi joto masala ready tomato bo thaisa rawina kha kabli motor bo boiling ni paikha abokrok bo fry khlai paikha tabukhe songsinai joto masala frying mani yagulo tomato no riwi rikha aboni yagulo alu no supruwinai kabli motor no bo karayo riwi rikha tabuk tei kisa riwi low flame riwi kaham ke songnai abokrok no supruwinai tabukhe karayo riwi rikha naidi bus kaham ke munkha tabukhe ang o jaga o kasing masala rwnai kuchi ke helebui garam masala bo rijak tongo bahai bo motom suka norok bo gana to khe bahai man khamung so guys norok kini ni recipe bahing jakha comment khlai sadi angkhe to ani style ke songoi phunuka kabli motor bai abokrok norok ke bahai ke song abo bo comment khlai sadi tei jotono no hambai ani video no paithak jorati nai tongmani bagai so finally ang mwchung mani munkha somsanai nemani thok suka bahai bo motom suka haipa nangbo tini horo masaglak because ang tabuk horo maichaya bala aboni bagita